Já, þá. Og lofa Jónika að fara að veiða og hann bauð Sævari með og Sævaróli vildi ekki fara nema ég fari með og en svo var ekki úr því og ég var ekki að spjalla að vera og hún var að spyrja mig slíffélagi hvort ég þekki ekki Rúnar og ég alveg, jú, það breytti minn og giftið sig þá hefur hún ekki talað við hann Já, það var mjög skrítið Já, ég skil það ekki alveg en bara með að skila kveðið til hans Fórum svo íkjaf okkur pulsi og sævar og við fórum heim, já, ég sá hann sér við og Æ, mér veist, henni bara ég svo Já Henni líð ekki vel, sko Og hérna, já Henni ekki alveg Ekki frekar ég kannski bara, þú veist, og við öll bara Ekki alveg að gistla Skriði, sko. Bara, já, ég myndi núna undan þarna 6 vikur, ég ekki vera líkur út þér. Já, þú veist, ég hef ekki verið þessi jákæði, bara, það alveg glata, sko, minna erumáttur eða Guð í jörðin að vera að sýna mér þetta allt og láta mig halda þetta og svo ekki og svo. Svo bara þarf ólega lítið til að það kemur alltaf aftur og ég fer bara ágjur á þessi aftur og það sem bara þetta ding í dag þegar ég var að taka vídeo sem það ekki að það ætti Já, þegar strákurinn voru að segja að barnið ætti hefði rétt á því að kynna spóðan fórundu sín og það voru bara svona ding og ég hef bara að segja, þú veist, já, þú veist ef það ekki möguleiki á því að ég sé ekki pappi þegar séu það Þú veist, þá er eitthvað kom fyrir þetta kvöld þá hefur séu náttúrulega rétt á því að kynnast pappa sín og þú veist það bara Já, þú veist, ef að það einhver möguleiki á því, þú veist ég hefur náttúrulega alltaf pappa hans en mér finnst það Ég finnst að Sigrið rætti þá að gera eitthvað í því ef að það er svo er Ég er bara trú ekki á hún ætli bara einhvern veginn að ég keri það máli gegn einhvern veginn eða ég svo kannski bara gerist ekki neitt þá er hún búin að láta mig halda þetta í rosa langar tíma og ekki gert neitt til að hana, svara mér bara eða síðast svara SMS-i þá var það ég hérna frjálist yngur partíu ekki verið hægt að tala um mig og hún hefur já, reyf ekki veitir við náði hérna og hún hefur sofa og sofa hérna heim en það var ekki tannig, já hún skrifið í bréfinu þá skrifa ég alveg hvernig það var sko ég veit ekki hvernig hún gæti haldið þetta og ákvörðu gæti ekki bara þú búa leðilegt lítur að vera hræðilegt fyrir sigur að vera ef hún er að horfa sem innbund sko og mamma sker ekki neitt til að hann að leiðri þetta mig eða þá að hérna já tala við mig ef eitthvað hefur gerst og þá þarf að bara gera eitthvað í tí og já við veist alveg glata sko við veist að þessi óvísa alveg getur mig upp sko ég get ekki verið bara besta útgáðan sjálfum mér meðan að þetta svona sko, þú veist ég eitthvað neina ekki njóta líðan stundar með að þessi efur og þessi að ótti ennþá til staðar og já, minnst ennþá verið að koma merki það að það hefur eitthvað gerst og ég segi ég hefur ekki pappa sigur það séu sem merki að koma eins og í dag þú veist, þá
alveg fárlegt.